Renungan harian Ikutlah Aku yang dikelola oleh HKBP Rawamangun kini bisa diakses di website HKBP Rawamangun untuk renungan di hari yang sama maupun renungan di hari-hari berikutnya. Renungan Ikutlah Aku juga kami kirimkan ke gadget Anda setiap hari melalui WA atau Telegram. Selain media digital, renungan harian Ikutlah Aku juga diterbitkan dalam edisi cetak. Semua ini bisa Anda dapatkan gratis dengan menghubungi kami melalui website HKBP Rawamangun atau DM langsung ke Instagram kami di HKBP_Rawamangun. Jangan lupa kunjungi ikutlahku.hkbprawamangun.id. Jadi, yuk baca firman Tuhan setiap hari. Tuhan Yesus memberkati. Ora sama dihita selalu nama nami nanami selamat hari Minggu ma dihita selalu. Ada orang satapuka parminggota parjolo mahita martang yang nauhom di bagas rohat tabi. Amin. Kita puji matuhata maredesian buku di nomor 10 nomor 10 ayat 22.
marhite-hite guarni debata ama, dohot guarni anaknya Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni to di perbadia, nanti mapalangit dohot anoon. Amen. Lehon ma tu Jehovah hamu leon ni guarna, marsoba mahamu tu Jehovah, mamakke pahean namar adohoan. Haleluya. Martang yang mahita. Ale Tuhan de bata ama namin na di banua gijang. Di papatar hodo diri marhiti-hiti hatami. Naong do hami di halamohon ruham marhiti sian panesami. Di dosa nami. Atong papatar madirim turo hanami. Atau dadahami ho. Jala asa hutangyon hami suara ni anakmu. Jala asa hujalo hami to di perbadia. Marhiti-hiti anak kaholongan ni roham. Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tangayon hamu mapatik ni debata mapatik perjulo doho telapatan na. Patik perjulo. Ahu do Jehovah debatam. Dina debatata. Dang jadi marakup ahu bahnumu debatam. Dia do lapatan ni odo. Ikonu biar rohata. Jalau molong. Jalau pos mida debata. Asamida nasang adong. Atong rapang idogo kumahita tu Tuhan debata laho mangulawan patik nai. Ale Tuhan debata. Sai parguguy mahami, bangulahon na bartupat. Amin.
Tato poti madosata martang yang mahita. Ale Tuhan debata amane Tuhan nami Yesus Kristus. Hodo debata pargogo na suatu dosan. Ito panasana adong. Paruhum na tigor na mangumihami jolma manusia. Narodo hami tu jolma na poti dosa nami. Akan nahula hami marhitesian pangalasyon nami di patikmu. Ima marhitesian tubuh-tubuh ni rohana minaroay. Nang nasian pakation nami na soture. Rodi pangalion nami dihisap-hisap ni rohan nami. Natamas dutudo honauhum hami alan dosa nami i. Alay nartol bagi do hami noaing alani i. Asi maruham di hami ali debata nami. Pardenggan bahasa jala para siroha do alani anak kaholongan ni roham Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Saya sama dosa nami sa luhut na. Jala surma to di parbadi at rohan nami be. At sa tarbayan hami mangoloy ho di bagasan hati gorandot habadiaon. Gabi sa hami to hangaluan na surasuda na pinarbagabagam di aka aporsea di anakmu. Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Tabegi mahata baga-baga taringot tuhasasan dosa. Para siroha jala paringan basa do Jehovah. Labat tarimas jala para siroha godang. Yang dibayan tu ita hobar tu akka dosata. Jalang darang di balos tu ita hobar tu akka sahajatota. Songon asini rohani ama-ama mida anak akadak danak. Asini rohani Jehovah dia akan makabiari ibana. Asa ngapon madi di batana di gijang. Amin. Epistel di Minggu Sadarion, Yamantar surat Sian Markus Sada, Mamukasain 40, Rodi ayat 45, Tajahama Margati Sorin, Jayat Parpudi Rap Mahita Majahasa. Jadi Roma sada halak na huliton tujolona, dielek-elek jale disoba maibana huhut madok, muluna olo ho, tarpamalum ho duhau. Jadi asima rohana, disurtukon matangana, dijama maibana, laos didokma, naolo doau, ias maho. Jadi pitor lokang mahuliti sian ibana, gabe ias madagingna. Dungi gogo maibana di popai, dalam manigor di palahoma.
Nina Mamadok Ibana. Saya ulangi, Nina Mamadok Ibana jagaho, patung di pabuaho tu manangise, alai lahomaho, patuduhon madirim, tumalim, dungi, pelehon ma narimatik ni si Musa, ala naong malum ho, bahen panidang yon tuna sida. Alay dung lahaw Ibana, ipapung di pasar mahatai, kalau suatu Ibana be utan dinapatar, Dengan dinganan na sumuding nama Ibana, laos roman roman halasian desa na walui, manawot Ibana. ima sahatna martua do akan ato bangiyon hatani di bata jala no peopsa. Amen. Guklas ni Rohano ang ingolukon, ingolukon, ingolukon. Guklas ni Rohano ang ingolukon, tokong ni Rohakon. Kauliatin, guklas ni Roha, maring mangolong ni Tuhan niya. Kauliatin, Buklas ni Roha, maring ang holong ni Tuhan niya. Mardame jalan sonang lungolukon, ni Rohakon, mardame jalan sonang lungolukon, tokong ni Rohakon. Kauliatin, buklas ni Roha, maring ang holong ni Tuhan niya. Kauliatin, buklas ni Roha, maring ang holong ni Tuhan niya. Ta tidak akan maha persiaw tay, song na hinatindak ko ni dongata sa persiaw di sadok portibion, rap mahitamandok, aw persea di bata Jehovah, ido ama pargo na suatu dusan, nato mapalangit duhot tano, aw persea di Jesus Kristus, anak ni di bata Jehovah na sa seday, iman tumabun si Maria, nagabagabian siyanto di perbadia, adorang suabubuhan. Ido tu hata na tumod na bernit di panghuman ni Silatus nampat terpajal Ibana di hau pinarstilang na tua tu bono turo deng ditanam na mulak mangulo di hari patuluhon ama naik kusturgo lahu dulu siamo ni dibaca Jehovah ama nai pargu na suatu dosan di sima Ibana yang mulut sataron pangumihial na mangulo dohot na mate au persea di perbadia jala arong sada huria na badia huria hato panikr na badia do diasani dosa do dihatai naman dok ulak mangulo so daging niya kanang mat do niyang ulon na suraso. Amen. Titing di Huriata HKBP Rawamangun, Minggu 21 Januari 2024. Paujakkon dan Paborhaton Pendeta. Sada, Pendeta Herlina Irianti Siregar STH, Padita Fungsional HKBP Rawamangun, dipidahon gawe Padita Fungsional di HKBP Resort Pasar Minggu. 2. Pendeta Jojor Pardede, MTH, Padita Fungsional HKBP Resort Kebayoran Lama, Gabe Padita Fungsional di HKBP Rawamangun. Alani di hari Minggu 20 Januari 2024 pukul 10 WIB, Patu Paut Tama acara Paborhaton, Dohot Pau Jakob Padita Fungsional di HKBP Rawamangun, di Sude Parmingguon Patu Paut Tado Papungu Pelean,
marhite kantong ungu nanaing pasahatota tu pendeta Herlina Erianti Siregar. Ima di Siala Pakobasion Nasida Nasalilingon di Huriatta HKBP Rawamangun. Manang Boy ditransfer tu Bank Mandiri, nomor rekening sada 5500 sada 00 sia sada 5 walu-walu. Manang Bank BCA, nomor rekening sada onom 5 sada 70 opak pitu onom sada, atas nama Pendeta Herlina I Siregar. Sipul parminggo di patupado acara Ramatama di Gedung Timoteus. Sipalas Roha Pinaboto tu sude parhalado situa Dewan Seksi Pemusik Song Leader Multimedia Gurukur doho na asing na sumabuat sipalas Roha Natal dope asa dibuat ma di bendahara di Huriatta sahat tu tanggal 31 Januari 2024. Molodang dibuat dope asa boy di Paulak tu Huria. Penerimaan staf bendahara doho tenaga kebersihan. Gerejata membutuhkan sahalak staf keuangan doho 2 halak tenaga kebersihan atau Tuan Boy ma dijaha di Harotas Titing manang di web HKBP Rawamangun. Ruas Nataba Tajalo do gabe ruas Nataba ima sada keluarga Salman R Habisaran Siahan, Norita Maria Boru Sianturi, Rosian HKBP Resort Martoba Pematang Siantar. Alamat Jalan Duku Atas nomor 24, Rawabadak Selatan, Jakarta Utara, Wik Kelapa Gading, Jongjong Mahamuna. 2. Keluarga Herjon Pak Pahan, Helmi Aprilia Boru Hutahayan, bersama dengan 2 orang anak, datang dari HKBP Resort Silaban, Hubang Hasudutan. Alamat Gang Mojokerto 2 nomor 10 pitu A Utan Kayu Jakarta Timur, Wik Utan Kayu Manis, Jongjong Mahamu. Tuhat tamana masuk nasida gabi ruas nadenggan di tonga-tongata tarlumobi di jolo ni tuhata Hudul Mahamuna. Titing nanaing marbagas, titing paduahon, naing majalo pasu-pasu parbagasom ma Johannes Simatupang ruas ni HKBP Rawamangun Wik Duren Sawit. Anak ni amata Ronald Pahala Simatupang, tubuh ni inata Elizabeth Buru Pasaribu, dohot Oroanna Mirani Elizabeth Buru Siahan, ruas ni HKBP Kemolong Karnolong Jakarta. Buru ni amata Joni Tupal Siahan, tubuh ni nata Lydia Borus Tepu. Pamasuk-masukan hari Sabtu 27 Januari 2024 pukul 10 sia WIB di Gereja HKBP Rawamangun. Namoding na di hari Selasa 16 Januari 2024 nunga jumolo moding sahalak ina Rugun Boru Lubat Tobing umur 81 tahun. Tinading niamata ha Huta Barat Nahinan. Alamat Jalan Selat Berhala D3 nomor 8 Duren Sawit, Jakarta Timur, Wik Duren Sawit. Tudian hari Kamis 10 Januari 2024 di TPU Pondok Kelapa, Jakarta Timur. 2. Nah di hari Kamis 10 Desember 2024 10 Januari 2024 nunga jumolo moding sahalak ina Yanti Marupa Irmawati Buru Pardede umur 55 tahun. Tinading niamata Rional Sibarani Nahinan. Alamat Jalan Haji Ten 1 nomor 36 RT 12 RW 001 Rawamangun Jakarta Timur, Wik Rawamangun Tegalan. Tudian hari Sabtu 20 Januari 2022 di TPU Pondok Rangon Jakarta Timur. Tuhatama nama ngalehon gogo dohot pangapulion tu keluarga
namar sitaononi. Pilihan dohot aka udut-udut, buah-buah tajahama di harotas titing, naong pinarade ni huriatta, di pasu-pasu di batama aka barita masa, dohot ulaun aka sipatu paota baen sangap di goarna, songoni matiting di huriatta minggu sadarion. Sonang dola kalakaku, loma molus tarohi, dan boy siram berohaku, siang Yesus Tuhaki, jalarope haba-haba, manang rali sok-sope. Ujumate Tuhan Yesus, ihawinar silangit, doon isi ditobus, alanilas rohaki, nilangi bulu lenon, daging dohot tandikit. Tuhan Yesus
Yang Mahita, dameni debatana sumurung sian saluhutna roha, imana mangaramoti aka ate-ate dohot pikiramuna, di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Shalom. Oras madihita saluhutna. Amang inang hahaanggi di minggu patuluhon dung Epifanias hatani debata nienet dosian Jesaya bidu Mazmur 62 Psalme 62 ayat 6 sahatu ayat 10 tolu. Ujaha madihita. Holantu debata maho marhuraja aleto diku aisian ibana ro sihirimoku. Holan ibana do partano batoaku do hot hatuoku ha porusaku dang tagamon humordit au. Guru di debata do hatuoku do hot hamuliauku. Partano batoan ni hagogo oku, marhapo satu debata doau. Sai marhapo satu ibana matoktong nang hamu, ale do ngajolma. Usehon hamu marohamu na tujolona, debata do haposata. Hosasabing do yang gojolma manusia, gabus do anak ni bawa nang nasangap, mukal tu gijang di bagasan tibangan, sian hosa do nasida luhutna. Unang ma pangasahon hamu pangarupaon, jala unang hagijako kamu na nidodo. Unang ma mangapian rohamuna, di gadda-gadda ni sinamot. Sahali do makuling debata, dua hali do ihubege, saguru debata do hagogoon. Jalagok di hodo ale Tuhan asini roha, ay di baloson hodo tuganuk jolma, hombar tu pambahenanna, disido sahatna. Sahalinai horas madihita manginang, buah kabar tadi bagasan minggu pa 20, di minggu pa toluhon dung Epifanias, ima ari pa 20 sadahon di tahun 2024. Dinarohi tamar minggu, dinahudul hita di son, siap parhudulta, sian pardopahata, jalasian hudok nakin shalom nang hudok horas tuhita, sian alus doho sian pardopahamu, saihira adong do nakin borngin nabudari nasomodomon alani mamikiri si pikiranna. Allah nunga masuk kita tu tahun 2024. Ta coba majo amang inang berefleksi hita tu pamatangta moladong dison halak nagelisa moladong tolusiani berarti hita di bagian ni si Daud na dialami na di bagasa tikyon. Moladong tolu na hudokon na di bagasan rohamu nang di dagingmu berarti mungkin sarupa nata adopi doho na di adopi si Daudon. Adong mungkin na roh di bagasa parminggu di bagasa tikyon na saibu si saor rohana. Nang di gereja ibana alay dang boy hasoan. Songonari mungkin gereja ta songon na agak ngali-ngali sejuk-sejuk alai adong do ngali sejuk garejon satabi alai mohop dihilala di bagasan rohana dagingna gelisah napaduahon murah muruk dang adong penasala
manang humurang sautik, alai pitor mura-mura-muro. Namangihut, dang boy modom, dang nok si malolong na nabudari di tiki modom ibana. Jala namangihut, hasit manang tok uluna, pusing kepalanya. Namangihut, sakit perutnya, sedang sakit perutnya. Namangihut na parpudi, dang laku ibana mangan. Kalau ada molo adong tolu sian nahudoki di antara kita, mungkin saja sekarang ini atau kita salah makan, tetapi yang lainnya bisa. Molo adong tolu sian nahudoki di bagasan parngoluata, hati-hati amang inang, jangan-jangan kita sedang mengalami nanidokna sedang tidak baik-baik saja, parngoluaton sedang tidak baik-baik saja. Ala memang sian indikasi adong di bagasan parngoluata. Semarahu roha, dang asid siubeonna, dang asid uluna, dang boinok ibana modum, molo godang rotu ibana aka persoalan di bagasan parngoluanna. Hira-hira itaraha dona taulahon molonung masa si songonot tuhita ala tabereng ma taparrohaho di bagasan goluta. Nunga masuk kita tu tahun 2024 omma ari pa 20 sadahon di hita alai hira godang dope na masa di bagasan parngoluaton naso taatusi alai naikon si dalanata di bagasan parngoluanon. Satabi dia kaina nami na mungkin penyakit kanker payudara. Olo disipata dang adong pola bibitna, dang adong pola keturunan daripada ibu atau dohonon sian aka sudut ni turunan daripada bapa alai boy sahiti sahatu hita. Nah ikot ta adopi di bagasan parngoluatta. Boy do tasakapi, mungkin tasakapi, adong di sonna lengkapiana matana, lengkapiani natana, hola marsakap do marsakap, mardalani manang tudia ibana, alai alani hamatean, sudat ma akana sudat, akasakap akatahi, holan alani hamatean, manirang akka namarhaha namaranggi, nang marna tua-tua. Godang akan masa di bagasan parngoluaton nasoboi tapi kiri alai ikom masa itu bagasan parngoluata. Si pata olo de suku-sukur rohata songon naporsea tu debata di dia doho Tuhan di mana engkau Tuhan molonunga masa tuau si songonon hape naburju doau hobar tu suhatu marminggu nabur judau hobar tu suhatu maradopo debata alai sahatu tikion sipata hobar tu suhata ta bilang-bilangi marsahi dope satabi adong dape anak boru nang patu janggal di jolota somarna hamulian somanada dape doli-doli apa yang harus kulakukan Tuhan adong dodison nunga dibuka bisnisna anggo bisnis ni halakan, hola dibuka, holan grand opening, martaba-taba aka customer. HP hola dibuka, hola tiki hari pertama itu mabuka dung selanjutnya suadong behaidao jolma nalahoro marsaur dohot aka usaha-usaha manang rekanan-rekanan. Itulah kehidupan amang inang. Nasoboi hai sonota sian parngoluata. Hira atar songonima na diadopi ni si Daud di bagasan turpukon. Tabayak ko majo amang inang. Dihita akan ang berkeluarga. Molo adong masalah. Kalau ada permasalahan di tengah-tengah keluarga. Dan ada permasalahan di tonga-tongan ya kaulauta. Idia do sonang rohata modom. Tiki marbadai do dohot amata, dohot inata, boy nok hita modom, manang tiki adong persoala diaka, perusahaan diaka dong hata, boy hita nok modom. Totu sahali iko dohonot do, molo marbadai hita rap dohot amata, manang rap dohot akayana kota, dang cocok kita, disitulah sebenarnya pertarungan yang hebat sebagai kita ini adalah manusia.
Boy donok matata moladong akaulaon nasotutas do pedikator manang di dia pehita mangelula alai hola nungadang denggan hubungata tuaka iana kota boruta tua mata nang inata dang boy behita nok modong. Jala odo na masa di ngolu ni si Daud ala bayako sa diri amanginang anak haholongan nai na margoar si Absalom gabi anak konodo na marsakap na laho mamunu na laho merampas kekuasaan daripada Daud. Padahal Daud ini adalah molomar porang ibana manangise pealona saimonang doi mana. Belum pernah diceritakan dalam Alkitab bahwa Daud itu pernah mengalami kekalahan dalam peperangan. Alai holan iana konna namargoar si Absalomi namartahi nalau marsakap mabuat huaso harajonna. Di sido songon nagale pamatangna songon na rupak nama pakilalaanna songot tudoson jabu manang dingding nalah rupak na soadongbe na boy manukol. Jadi amanginang dihita na porsea sipata lebih berat duri di dalam daging atau musuh di dalam selimut di dalam musuh dalam selimut. Sering sekali itu lebih berat di bagasan parngoluata. Ala tabayakoma itu adalah bagiata. Anak kota sadiri do mabay sega hita. Keluarga ta sadiri do mabay sega hita. Ubahen ahabe labana au mangolu. Molonunga bagi aku sadiri. Orang-orang yang kusayangi tersendiri mengkhianatiku. Molo sega hita di ulau, marsoal hita di akaulaun, boy dope hita tegar menghadapi keadaan ini. Alai molo nunga marsoal hita, rap dohot yanak kota, rap dohot keluargata. Ini adalah persoalan yang sangat berat yang kita hadapi. Molo marsoal akamata. Biasanya ama adalah lebih cuek. Dan pola di perbagas sotu rohana. Boy do hamu akamang modo molo marbada hamu do takainata. Nok do si malolong mu modo. No do. Waha hamu akainang. Molo anak kamu sadiri ma. Molo borum sadiri ma mengkhianati ho. Atar dia ma. Atar boy da pehita nok si malolong ta. Molo nunga songono masa tu hita. Kan sering sekali. La mudar husa diri ma, la dagiku sadiri ma mabay suaw songonon, ahabe jabar huna manguluon, si pataro songoni tu hita songon na tua-tua, pado hatuaka yana kota, manang tua mata, manang tu inata, ala memang hasi nita hilala, bagiat tado na mengkhianati hita. Alai marasing doanggo si Daud, jalabahka di bagasan di pesalmen ono 12 di dok ibana yang gosi Daud nang pemasa si dongoni nok do matana. Dang namar lapatan dung masa si songoni gabe biahaton namar lobi-lobi ibana alai di pasol hot dorohana tu debata dang mabiar ibana ubahen nok matana maradopon akana masa di bagasan parnguluanna. Jalan molotajah anon di Mazmur 63, Allah di bahasa Indonesianya lebih jelas dalam Mazmur 62 mulai daripada ayat napa onopos sahatu ayat pawaluhon takas di paboa si Daud atar dia ma namar hapo satu Jahoba di gobarhon ibana di ayat onom di ayat pitu doho di ayat walu paboa. Dialah gunung batuku, aku tidak akan goyah. Pada Allah ada keselamatanku, pada Allah tempat perlindunganku. Ini menunjukkan paboahon di bagasan parnguluan di Daud, nunga takas, nunga solhot di bagasa rohana, hola di bagasa debatado, sihirimoku, dan humor ditau. Ai ibana do partano batoaku. Ini adalah pengakuan yang sangat luar biasa Daud kepada Allah. Luar biasa do, molonunga sahat iman seperti ini.
Padoha nama dok hola tu debata sabingdo, hola tu debata sabingdo marhuraja sihirimoku partano batuaku jaladang humordit au di bagasan parnguluaku. Amang inang, hamu akan naloja, hamu akan nasorat, alania kaboban na adong di hasyangan nonni. Tu debatama tinggal ko kamu, saluhutna akan masa di bagasa rohamu. Berserahlah kepada Tuhan, pasahat dolum tu bagasa Jehovah, asa ibana, nama ngatoi, nama ngarajai, roha nang pikiramu. Di bagasan buku Ede nomor 270 sia, adong nama boto 270 sia, ima pasahat ma sudena. Poso Ede namo ding doi tahe, Ede namo ding doi tahe, ai sipata hita molo adong Ede pasahat ma sudena ahunang jomang padita Ede namo ding do. Mulai berkamon nonni buku Ede 270 sia itu adalah nyanyian tentang Ede taringot tu parukilon. Ala nu ngaro parorgan ngahudul nasida isi batai de homa anos sotong gabe dia roh nasida. Pasa sude nahi nol sonbi tu de bata Jehovah enggan basai guru di ibana lan pedita hijulma ruhana donas pasahat masudena tu Jehovah ala sipata marasing bahkan di pabeda de batado taringo tuna pangido doho tuakana masa di bagasan parngoluata iko dohonota do jala mangolu peau nuaing jala mate peau haduan manang olak ni piga arinai manang sukses pe usahakon manang naik pangkatau manang turu pangkatau manang di PHK peau saguru di debatado saluhutna pasahat dagingmu, pasahat anakommu, pasahat keluargam, pasahat na adong di hotu debata, asa di pasonang debata parngoluammu. Amin. Menyerahkan diri kepada Tuhan, berserah diri kepada Tuhan, ini menjadi bagian iman daripada kita. Aisipata molo holat tu hobar tu na pikirat todo ikom masa di bahi debata di bagasan parngoluata sotung saha tu hita stres stroke stop. Jangan sampai kita melewati hari-hari kita dengan sia-sia. Harus bisa menerima keadaan, harus bisa berdamai. Bereng ma amanginang ai godang jol manuengon namar sahid, bahkan nung namar sahid martau tahun ibana. Jala molo didokon, boa apa kiralamu nuaing amang, boa apa kilalamu inang, namar sahid mangalang ubat sian natubuho sahatuna lau mate. Hidupku biasa-biasa saja. Madok mau lihat itu debata. Alai godang do jolma, hola diboto ibana marsahid, torsogok nai nunga kurus ibana, dang mau lebih mangan, mate na mau, dang tu dia biau, dang laku biau tu dia, suruh kokku nama bangkuon ni. Serahkan semua kepada Tuhan, unang pangasahon gogom di bagasan parnguluammu. Amang inang, di tahun 1000 siaratus sia, sahatu 1000 siaratus 10 sada, sahalak nama saya malo di bidang teknik perkapalan namar goar si Thomas Andrew martahi
patupahon sada parau sada kapal nama balga sahat di bahini mana goarna bahwa ini adalah seperti kapal super dewa. Jala di bahini imana ma kapali sepanjang 254 meter. 254 meter magajang ni kapalon, jala di pastihon ibana ma kapal ini sepanjang masa kapal na paling safety, yang paling nyaman yang pernah ada na ditopa jolma saliling adong kapal. Jala molosega sada bagian ni kapali nunga pitor adong naboy magatihon. Manang dohona moladong sekoci sega tor pitor adong do sekoci magatihon. Ima alani teknologi kecanggihan jala pola didokon si Thomas Andrew titiki mabahen kapalon. Aha pena masa dang boy mangarupakon dang boy pasegahon parawon ni bahkan didokon imana debata sabingpe dang tuk nalaho pasegahon parawon ni, menunjukkan kesombongannya kepada pikirannya, kepada apa yang dia tahu. Alai di tahun 1912 perjalanan yang pertama ima di Samudra Atlantik, pitor ditabrak ma gunung es, dang pola sadia leling, pitor karam do kapalon ni, jala pola mate 1517 halak, sia 2200 halak na adong di bagasan Parawi. Dang pola ikut debata mabahe Parawi ikon gabe sega gabe hancur. Holan gunung es Sabingdo, manabrak, ditabrak oleh kapal itu. Ubahen na kapal i lonong jala pola godang mate di si. Jala di dokma kapal i Titanic. Jala nungata toto sudah hampir mungkin semua menonton ini. Titanic adalah kapal super dewa. Amang inang dang pola ikut debata napaturuk kok kita sian kesombongan, sian na mga saho gogo, sian na mga saho pikirata, boydo dang pola ikut debata alay hobar tutikina pe boydo martikibe. Mungkin godang na sangap na mora na marmulia hobar tu suha-suha ni portibion na jolo di Rawamangunon alay lam tulam lam mardala tiki, lam mardalan parhusoran, nunga mitop be, sada-sada, dangadong na tetap di dia pe amang inang. Sotung tapangasahon huasota gogota nang manang aha pena adong di bagasan parnguluata, hola satoki doi alay lam tapangasahon madebata di bagasan parnguluata. Sotung adong na pagijakon dirina di huaso, di jabatan nang naadong di ibana, alay lam di pasolhot madirina, tu debata, molo di patongo debata, aka ulaon silas ni roha tu ibana. Namangihut amang inang. Adong padohan ni halak Batak nama dok, ida-ida nabosur jora-jora namale. Naposo tahu nggak artinya itu? Ida-ida nabosur jora-jora namale. Jala omma nanidok ni si Daud terlumobi diayak sia diolokon ibana ma. Sai marhapo satu ibana matoktong nang hamu ale dongajolma. Usehon hamu marohamuna tujolona debatado haposakta. Ima sada padohan nakin molonunga nadenggat tajalo manang nunga nadenggat dihilala dong hatta, totu pengen dong. Dakola kalakamba daya kanauli nadenggan. Molo sukses dong hatta, kenapa tidak kita menjadi orang sukses kembali? Jala odonan di dokon ni si Daud, molo nunga dihilala ibana, namar haposan tu Jahoba ibana, pasahato dirina tu debata, jala di dokon ibana, hamu akadong aku, tong mahamu marhaposan tu Jahoba.
Nak kamu pihak ruas ni huria Rawamangun, molo di suku kita saluhutna, tiga halak madison na mengalami mujizat daripada Tuhan. Jadi molo PAI badilan sia, boydon no ditulis salakon sabuku dang sae aka aha mana pinatupani debata di bagasan nguluna. Banyak hal yang dilakukan Allah dalam kehidupan kita. Tabayako majo nunga adokia dison na pogos jong. Molo adong morajong o pogas jong. Alai ala ni debata sangap nuang ibana. Dang tadana tua-tua nai, dang tadana tua-tua na somar sikola, dang tadana tua-tua nai na soma boto huruf. Ala ni pangaramotio ni debata. Ayah hado diulah kamu besone. Anggo hami bah. Na jolo hami, na pogus, na dangol do hami di huta ina. Ahma diulah kamu. Benget tami marminggu, benget tami martuhan, benget tulah kami akulau nami, sopa kami tu akan atoras, ido ubain na tau hami gabetar pasu-pasu. Banyak juga orang-orang yang telah sembuh dari sakitnya. Kenapa engkau sembuh dari penyakitmu? Saya bersaksi, beriman kepada Tuhan, menyerahkan kehidupan saya kepada Tuhan. Malum masa itu di bagasan parnguluaku, ubahen nabui au sonon marminggu. Daku boto hiabe, molo somar tangiangau. Daku boto be molo so di pamalum de bataau. Jala ima na di paboa ni si Daud di bagasan parnguluanna. Hamu pe amang inang, molo nunga dia raho si Daud tita, molo nunga di patongo si Daud tu hita, om malapatan ni na pajonokot dirina tu debata, sonang parnguluanna, sonang soharibu-ribuan, jala ima toktong natabege tahaporsyai, asa toktong mian hita di labung ni debata di bagasan parnguluata. Song panutup di jamitaku di bagasan tikyon, taboto do hampir sudedo hita maboto ede buku ede 450 tolu, maaf bukan buku ede, kidung jemaat 453 yaitu Yesus kawan yang sejati, molo di bahasa Batak di dok isedo alialeta 210 sia. Jadi amang inang godang do buku ede doho kidung jemaat kita ini tubusian hapor seaon manang tubuh sian aka pergumulan niaka nama nuraton. Jadi ido ubahen nama rasing edeta dohot ede niaka na asingi ala boha molo edeta di suraton, molo buku edeta di suraton itu bukan supaya menjual. Alai godang ede nuaingon ni asalaku ibana laku di pasaran edena. Ido aka ede rohani godang nuaingon. Alai molo buku ede nang aka kidung jemaat nang aka PGC banyak itu dituliskan karena imannya bertumbuh kepada Tuhan Yesus. Sahalak bawa nama pendeta Joseph Skipen. Doli-doli pendeta yang kita katakan dari segi hajol maun imana ma na beruntung. Dengan ibana marsikola, dengan ngolu-ngoluna, jupai mana ma sahalak anak boru, tong anak boruon bagak, dakola bagak, mamora, pistar. Udah jarang ya seperti itu ya, udah kaya, pintar, cantik lagi, baik lagi, udah susah. Ada nggak laki-laki tipe-tipenya seperti itu? Jangan cari di dunia ini seperti itu. Dapok nama sahalak paropuan na memang bagak, mamora, burju, jala berprestasi. Dung disakapi nalahomuli, martupul manasida, martunanga manasida, pas sadari sebelum mereka menikah, dia meninggal tenggelam bersama di depan daripada Joseph Skipen. Sadari nae adorang so marhasohotan pitor mate. Dungi lau mamusay ibana tu Amerika tu Kanada. Jupang na mamusay sahalak na marbaju. Jala burju rohana olo muli dohot Joseph Skipanon. Dung disakap tahi na nalahumuli tong mate na marbajuon. Satu hari juga sebelum pernikahannya,
karena penyakit. Di papos ibana marohana, namar barita nauli, jalalau ma ibana menyendiri di sada sungai, jala na diulahon ibana, dia tidak mengutuki penderitaannya, namun dia tetap berbagi kasih kepada orang miskin. Dang di dokon ibana sibaran nama satu ibanai, dang nagabe marjea ibana molomate pe dua nalaho ripena, dang nagabe marjea ngoluna alai di dokon ibana ma. Saya tidak akan pernah mengutuki diri saya atau mengutupi kegelapan ini. Alai ikon hu ulahoma ulaun nadenggan. Di bege ibana mana torasna marsahid. Orang tuanya sakit, dia mendengar dan dia mengirimkan surat kepada orang tuanya. Dan isi surat ini adalah isi daripada Kidung Jemaat 453 dan juga buku ND 219, yaitu What a Friend We Have in Jesus. Isedoa lialeta. Jala di tongos ibana masuratot tuinongna paboahon isi nilagui Yesus kawan yang sejati bagi kita yang lemah. Dan ini adalah isi suratnya kepada orang tuanya yang menguatkan orang tuanya. Dan mungkin molotai dehon, molotabege sada ede Yesus kawan yang sejati bagi kita yang lemah, itu juga telah menguatkan banyak orang percaya. Patoguhon haporsiaun yakana porsea, sahalak padita naposo, na pola 2 hali ibana sudat mangoli di tongos ibana suratna tunatorasna songon haporsionna imatong didokon ibana tunatorasna jala sahat tutikin waingon gabe edde sita patu begehonon gabe edde haporsiao ma edei molo adong akadongata molo adong dongata nakana marukil omma gabe edena. Yesus kawan yang sejati, mana lebih enak dalam versi bahasa Indonesia, dalam versi Batak Isedoa lialeta. Bahasa Batak mungkin berbeda versi ya. Mungkin molo dina moding, tongon dina mengoding bahasa Batak tabuhian Isedo alialeta. Alai molo tongon hita na mengadopi penderitaan, mungkin bahasa Indonesia lebih kena ke kita. Alai mungkin ditikina moding tabu Isedo alialeta. Tedeho masongo panutup dalam Kidung Jemaat 453 buku ND 219, Yesus kawan yang sejati. Hafal doa muate? Lagu nasional lo di HKBP. Yesus kawan yang sejati bagi kita yang lemah. Yesus kawan yang sejati bagi kita yang lemah. Tiap hal boleh dibawa, tiap hal boleh dibawa. Dalam doa padanya, dalam doa padanya. Kita sengaikan setengah suara. Oh, betapa kita susah dan percuma berlelah bila kurang pasta diri dalam doa padanya. Tapasadaru hatta martang yang mahita. Jehovah Dewata amanami, odohami akayana komu, siasa sude hahurangan, sia sude akana masa, doho sia sude pardangolan nadihami, tatap mahami Tuhan, sipata madau-dau dohami, sipata mangasahon gogo parbinotoan, nang naadong dihami, ubahen hirabui na adong dihami nalahu mangalusi akan masa dihami alai iko sakapu dona saut iko tahim dona saut paloas mahami pasahaton
ngolu nami, keluarga nami, anak nami, usaha, dohot akan nahu pikiri hami, asa hutingga ko kami tu Tuhan Yesus, asa Tuhan Yesus namar huaso, asa Tuhan Yesus na mangarajai di saluhut na nahu pasahat tami. Dang tartiup pami manangaha Tuhan, dang boy huubah hami akan masa, alai napos rohan hami, molonung nga hupasahat tami, diri nami, ngolu nami tu adopamu, pasonangamu mahami, margogo mahami, marpakirimo mahami. Mauliate ma Tuhan, di minggu patuluhod dung Epifanias, boy do pehami ro tujoromon, alani Tuhan, aha penamasa di bagasa parnguluan namion, dang madele hami, alai ikon pasahaton nami, tu Tuhan Yesus, asa Tuhan Yesus na mangaramoti hami, alai song na porsea hami, say toktong dope hami martangiang sahat di bagasa tikyon, ima taringot tu parnguluan nami, pasu-pasu maparnguluan nami, tabahot tu hami silas ni roha marhiti akagabe nan yula, marhite hipas ni pamatang, dohot akayanakon na burju, nahasea di jolo nami nang di jolom, dapot si rokab ni todi, dapot aka parkarejoan, jupang aka na jinalahan, hatop didiliti ador aka inanami nasay martangiang saha titikyon, asi maroham dihami, tuhodo hamui maporus, jauh badi bata amanami, pasu-pasu ma hami, dia kaulau nami sigano pari, dia hari marsogot, dia kana mardalani, dia kana tugas, doh dia kana mangula aka ulona, joloani laka dohot ulau nasida, apuli aka ruas ni huriam na marsak, toktong pasaha tu nasida apul-apul na sumurung. Tuhan debatah amanami, saha di homa nang huriam HKBP Rawamangun, di bagasa Yesus Kristus martangia kami todopamu. Amin. Mari dehita huhut tapasahat peliata. Sonang di lambung Yesus, sonang narotusi, unang lehoma biar, lamanda pokoni,
Rapita Jongjong. Yesus amolong aku, Yesus amosati, saleleng awangolong, tonitik-tiki. Sonang di lambung Yesus, sonang larot lusi, unang Dehoma biar laman daporoni, tong di jauhan Yesus, ay Roma o Tuhan, adik ko namulomon, jalan mo siya, sonang di lambung Jesus, sonang larot lusi, unang Dehoma biar laman daporoni. Tatangya koma peleata. Ali di bata amanami na di banua kijang, odo haroroani saluho silehol-lehon na denggad doho na sa ulibasan na mauliutus. Upasahat kami masyan na nilehom mitu hami pilihan nami tuho, say jalo may gabi uap na husus di jolom. Paso-paso may jala ramoti, asaho parhasya kami pilihan non, pati bulhon harajom muritongatongan huriam doho di portibion. Buhay marohan nami marhite-hite todim, asalam hutad dahami godang ni silehol-lehom mitu hami, asalam girgir hai madok mauliate tuho, marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Alia manami na di banua kijang, say pinarbadia maguarmu, say Roma harajonmu, say saut malominiroham di barutongosong na di banua kijang, leho matuhami sadarion hangolua siapare, say samadusanami songopanesanami, di dosa nidongan amardosa tuhami, unang hami togiho tu pangujunan, palua hami sian pangago. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batama ho, di sondakot Tuhan de batama bohina tuho jala asima rohana midaho, di dopakon Tuhan de batama bohina tuho jala di pasor homa damena tuton dim. Amanami inanami nang hahaanggi na madohoti parmingguon pukul 10 di gereja nang dibagas marhite live streaming hami na makobasi di tikyon padita situa pemusik multimedia song leader pasahaton selamat hari Minggu madihita horas madihita.